आप वक्रतुंड महाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि बुद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुब्रह्मा गुरुविष्णुः गुरुदेवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। धन्यवाद भगिनी। अस्तु, स्वागतं सुप्रिया भगिनी। गते वर्गे वयं नमस्ते महोदय। नमस्ते नमस्ते। गते वर्गे वयं किं किं पठितवन्तः, ज्ञातवन्तः, अपठामः अपठामः कोऽपि वदतु। I couldn't अभ्यासं do it, Mहोदय, न sorry. कृतं, अभ्यासं न कृतं, न कृतवन्तः। अस्तु अस्तु। चतुर्थी विभक्ति स्त्रीलिंग रूपाणि। अस्तु। रामः शब्दस्य चतुर्थी विभक्तिः का? एकवचने, बहुवचने, द्विवचने? रामाय रामाभ्यां रामैः। रामैः तृतीया बहुवचनं। रामाय रामाभ्याम् उत्तमम्। रामेभ्यः। रामेभ्यः सम्यक्। रमा शब्दस्य अन्म्यूट् कृत्वा वदतु। रामायै, रामाभ्यां, रामाभ्यः। रमायै, रमाभ्यां, रमाभ्यः। हरि, हरि शब्दस्य इकारान्त पुल्लिङ्गपदम्। हरये हरिभ्यां हरिभ्यः। हरये हरिभ्यां हरिभ्यः उत्तमम्। पिता, पितृ, पितृ शब्दस्य ऋकारान्त पुल्लिङ्गपदम्। पिता, पित्रे पितरौ, पित्रे, पितृभ्यां, पितृभ्यां पितृभ्यां, पितृभ्यः पितृ, पितृभ्यः। पिता, पितरौ, पितरः, पितरं, पितरौ, पितॄन्, पित्रा, पितृभ्यां, पितृभिः, पित्रे, पितृभ्यां, पितृभ्यः। बहु उत्तमम्। अनन्तरं किम्? नदी, ईकारान्त स्त्रीलिङ्गपदम्। नद्यौ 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 नास्ति, नद्यै। नद्यै नद्यै नदीभ्यां नद्येभ्यः नदी ईकारान्त दीर्घं नदी दीभ्यां, नदी, नदीभ्यः नद्यै नदीभ्यां नदी, नदीभ्यः नदीभ्यः। अस्तु। फलं, फलं शब्दस्य नपुंसकलिङ्गम्। नपुंसकलिङ्गम् फलैः फलाभ्यां फलेभ्यः। फलैः वा? राम फलैः रामैः सेम फलाय थिंग राइट। फलाय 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 फलाभ्यां फलाय फलाभ्यां फलाभ्यां फलेभ्यः। फलाभ्यः फलेभ्यः।
महोदय Not very keen. Internet connectivity. क्षम्यताम् Uh-huh. अन्तर्जालस्य किञ्चित् क्लेशः अभवत् फलाय फलाभ्यां फलाभ्यां फलेभ्यः फलेभ्यः मधु मधु नपुंसकलिंग उकारान्त मधु मधु मधुनी मधुनी चतुर्थी मधुने मधुभ्यां मधुने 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 मधुभ्यां मधुभ्यः मधुने मधुभ्यां मधुभ्यः सम्यक् अनन्तरं मति मति मतिः इकारान्त पुल्लिंग स्त्रीलिंग पदम् मतिः मति मतये मतये अथवा मत्ये मतये मतिभ्यां मतेभ्यः मतिभ्यः मतिभ्यः अस्तु वारि वारि नपुंसकलिंग इकारान्त पुल्लिंगं वारि वारिणी वारीनि सेम वारिणे वारिभ्यां वारिभ्यः वारिभ्यः अस्तु अस्तु धन्यवादः आरब्धं कुर्मः मम पटलं दृश्यते वा अपर्णा भगिनी भवती पठतु प्रार्थना श्लोकः येनाक्षर समाप्नात् येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्सनं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः कृत्स्नं इत इस् कृत्स्नं येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः अस्तु सो तत्र चतुर्थी विभक्तिः का है तस्मै पाणिनये सो व्हेन यू सी नामः उपपद विभक्तिः अस्ति सो ऑटोमेटिक सो पाणिनि हरिः पाणिनिः पाणिनये तस्मै सः तौ ते तस्मै अस्तु पठतु भगिनि वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् अनुवादमपि पठतु प्रार्थना श्लोकः by whom the letters of the alphabet were recognized and collected as described by Lord Shiva, the one who spoke upon the elucidated the grammar. To that sage, Pani, my humble salutation. Panini, अक्षरदोषः अस्ति. Panini, my humble salutations.
The Vartika elaboration writer Vararuchi, the great commentator Patanjali, and the original verse giver Panini to the trio, my graceful salutations. My grateful salutation. So yenaksha samamnayam adhighamya maheshwarat. So maheshwarat from Ishvara. What did it is called that Panini got from Maheshwara, and from which instrument? Aksharam, right? Aksharam, correct. But what is that called? He got Aksharam. Aksharam he collected the Aksharam. That is called a Sutram. Maheshwara Sutrani. Okay. So Maheshwarani Sutrani. So he got from Ishvara. By how? When Ishvara, Maheshwara, when he was playing the Damuru. From the Damuru, he got the the Sutram. We'll learn maybe later. That's called Maheshwara Sutrani. I heard about that. There are 14 sutras. From 14 sutras, so the 4 sutras, all Vyanjanam, Swaraha. From there, Panini has created an entire grammar. So Maheshwarani Sutrani. So that's a very beautiful sloka. Nitya Vasane Nataraja Rajaha Nanada Dakkam Navapanchavaram. Navapancha 9-5-14 Navapanchavaram. Uddhat Kamaha Sanakadi Siddhan Etad Umarshe Sivashutra Jalam. So this is very beautiful. That says Nitya Vasane, end of the dance. Nitya Vasane Nataraja Raja Shiva Nanada Dakkam. So Dakkam means what? Damuru. Nanada Dakkam. He played the Damuru. Navapanchavaram 14 times. From the Damuru, the Aksharas came. The Sutrams came. With the Sutram, Panini made this entire Sanskrit grammar. Astu. Sridhar Bhaini. Yata hyekena chakrena na rathasya gatir evam purushakarena vina daivam na siddhyati. Yatha ekena chakrena na rathasya gatir evam purushakarena vina daivam na siddhyati. So yatha hi ekena chakrena. Vibhakti hi ka ekena chakrena. Tritiya. Tritiya vibhakti pullinga, Tritiya vibhakti ekavachanam. Shamyatam, napumsakalam, chakram. So ekena chakrena na rathasya gadir bhavet. So can the chariot run with the one wheel? No. So yatha ekena chakrena rathasya gadir bhavet. The way how the chariot cannot move with one chakra, one wheel, evam purushakarene vina daivam na siddhyati. Even God's blessings are there with us, but if we don't take efforts, we say, if I'm sitting that, okay, I have God's blessings, I will not do anything, nothing will happen. So it's like two chakras of Ratha or anything, any vehicle. Same way, God's blessing is one, and then our own efforts is another. So that's how it says, very beautifully. What is the Yatha rathasya gatihi ekena chakrena na bhavet agre na gacchati tatha eva manushyasya prayatnena parishramena vina bhagyam na phalati. Even the God's blessings there, we don't get the results if we don't put any effort. So manushasya prayatnena parishramena vina, without. So vina upapada bhakti. So vina can be used with the Ditya, Tritiya, Panchami. So prayatnena parishramena vina, nothing will happen. So bhagyam na phalati. Shamita, paddu. Bhagye sthitepi udyamena eva phalam samsiddhyati prayatnaha. One second, Mahoday, I'm not able to see the pattern. Okay. Prayatnaha bhagyam cha
द्वावपि रथचक्राविव. So भाग्ये स्थितेऽपि, even भाग्ये स्थितेऽपि उद्यमेन एव फलं सिद्ध्यति. Even if you have all these fortunes or blessings, udyamena eva phalam siddhyati. Only with our efforts should be added. Then only you will get the results. Prayatnaha, efforts, bhagyam, blessings or God's intervention. Dhavapi, ratha chakra iva. How the rathas, two chakras, is two or the of human's life. Efforts and blessings. Astu. Okay, so गतस्य वर्गस्य पुनरावलोकनं कुर्मः. अद्य पञ्चमी विभक्तिः नूतनपाठः पठामः. विभक्तिः किमर्थम्? सो क्रिया षट् कारकाः सन्ति. कर्ता, कर्म, करणं, सम्प्रदानम्, अपादानम्, अधिकरणम्. कर्ता प्रथमविभक्त्यां भवति, कर्म द्वितीयविभक्त्यां भवति, करणं तृतीयविभक्त्यां भवति, सम्प्रदानं चतुर्थ्यां विभक्त्यां भवति, अपादानं पञ्चमी विभक्त्यां भवति, अधिकरणं सप्तमी विभक्त्यां भवति. षष्ठी सम्बन्धः अस्ति, अतः कारकः नास्ति. पञ्चमी विभक्तिः पुल्लिङ्गं नपुंसकलिङ्गम्. श्रीता भगिनी पठतु. Do you want me to read the whole thing, Mahoday? आम्. Okay. So पञ्चमी पुल्लिङ्गे अकारान्तः अनीकारान्तः. रामः, रामौ, रामाः. Just don't read ekavachanam, bahuvachanam. It's not required. Just read the table. Okay. Pullinga akaranta. Ramah, Ramau, Ramaha. Ramam, Ramau, Raman. Ramena, Ramabhyam, Ramaihi. Ramaya, Ramabhyam, Ramebhyah. Ramat, Ramabhyam, Ramebhyah. पंचम विभक्ति अपादानं. रामात्, रामाभ्यां, रामेभ्यः. इकारान्तः. इकारान्तः हरिः शब्दः. हरिः, हरि, हरयः. हरि, एक निमिषम्. हरिः शब्दः नास्ति, हरि शब्दः. रामशब्दः, हरि शब्दः. अनन्तरं हरि शब्दः रामशब्दः कः? प्रातिपदिकं. प्रातिपदिकं प्रत्ययः योजनेन नामशब्दः निर्मीयते. So when pratipadikam joins with pratyaya, what pratyaya? Supratyaya, subandham. Okay, supratyaya. So that becomes an hari shabda. After adding with the pratyaya or supratyaya, it becomes harihi, hari, haraya, like that. Pat. Harihi, hari, harayah. Harim, hari, harin, harina, haribhyam, haribhihi. Haraye, haribhyam, haribhyah. Harehe, हरिभ्याम हरिभ्यः. हरिभ्यः, हरेः, हरिभ्यां, हरिभ्यः. प्रश्नशब्दाः पठतु. अनन्तरम् उकारान्तः, ऋकारान्तः. पञ्चमी पुल्लिङ्गे कः, के, कं, कान्, केन, कैः, कस्मै, केभ्यः, कस्मात्, केभ्यः. अहं केवलं एकवचनं बहुवचनम् एव लिखितवान्. So there is no, I didn't mention the द्विवचनं. अग्रे पठतु. उकारान्तः. गुरुशब्दः. गुरुः, गुरु, गुरवः. गुरुं, गुरु, गुरून्. गुरुणा, गुरुभ्यां, गुरुभिः. गुरवे, गुरुभ्यां, गुरुभ्यः. गुरोः, गुरुभ्यां, गुरुभ्यः. ऋकारान्त पितृशब्दः. पिता, पितरौ, पितरः. पितरं, पितरौ, पितॄन्. पित्रा, पितॄन्. पित्रा, पितृभ्यां, पितृभिः. So pitra, pitrubhyam, pitrubhyam. You don't need to stress. Pitrubhyam, pitrubhihi. Okay. Pitra, pitrubhyam, pitrubhihi. Pitre, pitrubhyam, pitrubhyah. Pituhu, pitrubhyam, pitrubhyah.
पितुः पितृभ्यां पितृभ्यः सम्यक् पंचमी नपुंसकलिंगे अकारांत फलशब्दः फलशब्दः फलं फले फलानि फलं फले फलानि फलेन फलाभ्यां फलैः फलाय फलाभ्यां फलेभ्यः फलात् फलाभ्यां फलेभ्यः सो तृतीया विभक्ति प्रवृत्तिः सप्तमी विभक्ति पर्यन्तं नपुंसकलिङ्गरूपाणि पुल्लिङ्गरूप शब्दवती एव पुल्लिङ्गरूपमेव समानमेव इकारान्तः इकारान्तः वारिशब्दः वारि वारिणी वारीणि वारि वारिणी वारीणि वारिणा वारिभ्यां वारिभिः वारिणे वारिभ्यां वारिभ्यः वारिणः वारिभ्यां वारिभ्यः पंचमी नपुंसकलिंगे किं कानि केन कैः कस्मै केभ्यः कस्मात् केभ्यः उकारान्त मधु शब्दः मधु मधुनी मधूनि मधु मधुनी मधूनि मधुना मधुभ्यां मधुभिः मधुने मधुभ्यां मधुभ्यः मधुनः मधुभ्यां मधुभ्यः ऋकारान्त दातृशब्दः दातृ दातॄणि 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 दातृ दातॄणि दातॄणि दात्रा दातृभ्यां दातृभिः दात्रे दातृभ्यां दातृभ्यः धातुः दातृभ्यां दातृभ्यः धातुः दातृभ्यां दातृभ्यः उत्तम भगिनी धन्यवादः सुप्रिया भगिनी भवती पठति वा हाँ महोदय तद् एतद् शब्दः एतत् शब्द पुल्लिङ्ग नपुंसकलिङ्गम् सः तौ ते तं तौ तान् तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः एषः एतौ एते एतम् एतौ एतान् एतेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः तत् ते तानि तत् ते तानि तेन ताभ्यां तैः आम् आम् तेन सो ताभ्यां तृतीया विभक्ति प्रवृत्तिः सप्तमी विभक्ति पर्यन्तं समानमेव नपुंसकलिङ्गं के लिए आम् आम् पुल्लिङ्गं नपुंसकलिङ्गं समानमेव हाँ तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः एतत् एते एतानि एतत् एते एतानि एतेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः सम्यक् यद् शब्दः यत् शब्दः पुल्लिङ्ग नपुंसकलिङ्गं यः यौ ये यं यौ यान् येन याभ्यां यैः यस्मै याभ्याम् एभ्यः यस्मात् याभ्याम् एभ्यः यत् ये यानि येन याभ्यां यैः यस्मै याभ्यां येभ्यः यस्मात् याभ्यां येभ्यः कः कौ के कं कौ कान् केन काभ्यां कैः कस्मै काभ्यां केभ्यः कस्मात् काभ्यां केभ्यः किं के कानि केन काभ्यां कैः कस्मै काभ्यां केभ्यः कस्मात् काभ्यां केभ्यः किं शब्दः कस्मात् काभ्यां केभ्यः अस्मत् शब्दः अहम् आवां वयं माम् आवाम् अस्मान्
मया मां मा आवाभ्यां मां मा आवाम्नौ अस्मान्नः मां मा आवाम्नौ अस्मान्नः मया आवाभ्याम् अस्माभिः मह्म मे आवाभ्यां नौ अस्माभ्यां मह्म मह्यं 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 that is ह्य ha ardhamatra ya so मह्यं मे आवाभ्यां नौ अस्माभ्यां नः मत् आवाभ्याम् अस्मभ्यं अस्मभ्यं न अस्मभ्यं नः अस्मभ्यं मत् आवाभ्यम् अस्मत् युष्मत् शब्दः त्वं युवां यूयं त्वां त्व युवां वां युष्मान् वः त्वया युवाभ्यां युष्माभिः तुभ्यं ते युवाभ्यां युवाभ्यं वः त्वत् युवाभ्यां युष्मत् तुभ्यं remember where did you chant which shloka Bhyam Saraswati सरस्वती Namastuभ्यam. नमस्तुभ्यं Saraswati namastubhyam so namaha tubhyam Saraswati namastubhyam good धन्यवाद बेनी अपना बेनी बहुत ही पढ़ती हुआ Panchami Vibhaktihi Strilingam. पंचमी विभक्ति Panchami Vibhaktihi Strilingam. Rama, Rame, Ramaha, Ramam, Rame, Ramaha, Ramaya, Ramabhyam, Ramaya, Ramabhyam, Ramabhihi, Ramayai, Ramabhyam, Ramabhyah, Ramayah, Ramabhyam, Ramabhyah. हिंदी भाषा में विस्मृत Ramabhyam, Ramabhyah. Patihi, Pati, Patayah, Patim, Pati, Patihi. Sorry, Matihi, Mati, Matayah, Matim, Mati, Matihi, Matya, Matibhyam, Matibhihi, Matyai, Matibhyam, Matibhyah, Matyah, Matibhyam, Matibhyah. Prashna, I'm not able to see the heading. I think you have to adjust your screen. Okay. Just a minute. Okay. Panchami Vibhakti, Panchami Strilinga. प्रश्नः कहा प्रश्नः का काः कां काः कया काभिः कस्यै काभ्यः कस्याः काभ्यः नदी नद्यौ नद्यः नदीं नद्यौ नदीः नद्या नदीभ्यां नदीभिः नद्यै नदीभ्यां नदीभ्यः नद्याः नदीभ्यां नदीभ्यः नद्याः नदीभ्यः धेनुः धेनवः धेनुं धेनुः धेन्वा धेनुभ्यां धेनुभ्यः धेनवे धेनुभ्यां धेनुभ्यः धेनवाः धेनुभ्यां धेनुभ्यः पंचमी स्त्रीलिंग माता मातरौ मातरः मातरं मातरौ मातृः मातृः मात्रा मातृभ्यां मातृभिः मात्रे मातृभ्यां मातृभ्यः मातुः मातृभ्यां मातृभ्यः मातुः मातृभ्यां मातृभ्यः
तद् एतत् शब्दः स्त्रीलिङ्गे स्त्रीलिङ्गे। सा ते ताः तां ते तथा सा ते ताः एषा एते एताः न न ताम् एकनिमिषं सा न ते ताः तां ते ताः तया ताभ्यां ताभिः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः एषा एते एताः एताम् एते एताः एतया एताभ्यां एताभिः एतस्यै एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एताभ्याम् एताभ्यः। सम्यक् सः तौ ते रूपाणि वदतु पुल्लिङ्गे सः तौ ते सः तौ ते कोऽपि अन्य कोऽपि जानाति वा एकनिमिषं सः तौ ते रामः रामौ same like that, no? and not very Same. not similar सः तौ ते तं तौ तान् तेन ताभ्यां तैः तस्मै so why I said not similar Supriya Bhani in Ramaya Chaturthi but tad shabdah tasmai that are not same but others are almost similar tasmai tabhyam tebhyah so that Ramaya Ramabhyam Ramebhyah so tasmai tabhyam tebhyah then Ramat here तस्मात् tasmat tabhyam tebhyah तेभ्यः तस्य tasya tayoha we will see the letter so we have to remember that's all so the best way is at least once in a day just read don't just look at the table and read what is the meaning yad shabdah यद् शब्दः या ये याः यां ये याः यया याभ्यां याभिः यस्यै याभ्यां याभ्यः यस्याः याभ्यां याभ्यः sa tad pullinga strilinga padam rupani vadu sa you have to just this table same table you have to just the sound is same you have to just make some changes sa te taah tam te taah yaya bis taya tabhyam tabihi ताभ्यां ताभिः tasyai abhyam tabhyah tasyah tabhyam tabhyah if it is etad esha ete etah etam ete etah etaya etabhyam etabhihi etasyai etabhyam etabhyah etasyah etabhyam etabhyah so and remember the pattern and then it's easy kim shabdah strilinge किं का के काः कां के काः कया काभ्यां काभिः कस्यै काभ्यां काभ्यः कस्याः काभ्यां काभ्यः just you have to replace ka with sa सा से ka with sa ka replace ka with ta kaya taya kasyai tasyai kasyah kasyah same way अस्तु धन्यवाद भगिनी प्रीति भगिनी भवती पठति वा नियमः अपादानम् एक विभागस्य अपादानं point of separation when an object yes Mahoday your voice is breaking internet problem can you hear me
Yes, yes. Now Yes, we now can we hear are you, getting- sir. Can you hear me now? Yes, we can hear you, sir. Apadanam, not apadanam. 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 What is the meaning? Vibhagasya apadanam. Point of Again, separation. When an object is separated from. no, that's what I am saying. You are the no readings apadanam. Don't give pass. Apadanam. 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 That's right. Padatu. When an object is separated from another, the object substratum from which the separation happens will be in Panchami Vibhakti. Vibhakti. So when an object is separated from another, the object that got separated from that will be in Panchami Vibhakti. Okay, the object from which. So there are two, 1 and 2. 2 is separated from 1, and the 1 from 1 only the 2 is got separated. The 1 will be in Panchami Vibhakti. If it's 2 and 1, if 1 is separated from 2, then 2 will be in Panchami Vibhakti. Udaharanam padtu. Parnam Prakshat Patati. Stri Lata Upayujya No, you Vakyam Rachayati. don't read. No, you don't read that. If what you read, first Oh, read okay. Parnam, Okay. and then we will do that next. Okay. A leaf falls from the tree. Devata Swargat Agachanti. Devatas come from Swarga. So coming from some place is also separation. Okay. Yes. It's also not source. Source, you can say point of separation, because source also. Okay. So Swargat is Swargat. Panchami Bhakti. Yes. Tvam Grahat Putra Gachasi. Where do you go from home? Where do you go from? So Parnam Vrikshat Patati. So Parnam is getting separated from the tree. So the leaf. So that's why the Vriksha Linga Padam is in Panchami Vibhakti. Vrikshat. Devataha Swarghat Agachanti. So Devata are removed from or migrated, like you can say. So move. So the Swarghat. So Swarga. So okay, Swargat. So Panchami. Tam grihat kutra gachasi. So griham napumsakalingam. So you are going to somewhere from the house. So it's a grihat. Okay. Bagini abhi vadatu. So here Vrikshat is there. Now you have to use Lata. Srilinga Padam. Akara and the Srilinga Padam. So Lata upayujya vakyam rachetu. So Vrikshat patati. So replace the Vriksha with Lata Shabda. How will you say? How will you form the sentence? What is the Panchami Vibhakti for Lata? Latayaha. Latayaha. Parnam Latayaha Patati. You got it? Kriti Beni. So Parnam Yes, Lata Shabda. Srilinga. So Parnam Latayaha Patati. Astu? Latayaha Patati. Ek nimisham. Sorry. So Devataha, okay, Devataha Swargat Agachanti. So the Go Shabdaha is like a synonym to Swargaha in Pullinga Srilinga Padam. So Go has different meaning. This one is Go also have meaning of Swarga. So I think we have not Okarantaha. So this is Goho Panchami. So Devataha Goho Agachanti. Okay. So tam grihat putra gachasi. So Srilinga Padam. Patashala Akaranta Padam. You have to replace the griham with Patashala. How will you say? Patashalayaha.
त्वं पाठशालायाः कुत्र गच्छसि? From the again school. From the school, where are you going from the school? That's a question. अस्तु, कोई प्रश्नः अस्ति वा? Not really. So स्त्रीलिङ्ग शब्दान् उपयुज्य वाक्यान् पुनः वदतु. Yeah. मोहनः मोहनः शय्या मोहनः उत्तिष्ठति. मोहन आसनात् मोहनः उत्तिष्ठति. अपना बेनी प्लीज शय्यात्. म्यूट कर दो. म्यूट करो तो. प्रीति बेनी पर तो पढ़ो. मोहनः मोहनः शय्या उत्तिष्ठति. नो शय्या प्रथमा विभक्त्यम् अस्ति. No, no, शय्याया. शय्यायाः. Yeah, नो शय्यायाः. शय्यायाः. मोहनः शय्यायाः उत्तिष्ठति. So आसनात्, आसनम् is chair. शय्यायाः, शय्या means it's a sofa or you can say bed. Okay. अस्तु, धन्यवादः. श्रीलता भगिनी अग्रिमवाक्यं करोतु. बालकः सोपानात् पतति. सोपानम् इत्युक्ते किं महोदय? सोपानं steps, staircase, steps. Oh, he falls down the steps. बालकः सोपानात् पतति. बालकः From the steps. Okay. बालकः द्विचक्रिकायाः पतति. Falls from the steps. Okay. द्विचक्रिकायाः पतति. सम्यक्. Is that correct, सुप्रिया महोदय? भगिनी. सम्यक्. बालकः द्विचक्रिकायाः पतति. सम्यक् एव. सुप्रिया भगिनी. सर्वे विमानात् अवतरन्ति. सर्वे नौकायाः अवतरन्ति. अस्तु, सम्यक्. अपर्णा भगिनी. कृष्णः मथुरायाः आगच्छति. कृष्णः प्रथमं काशीनगरात् आगच्छति. मथुरायाः आगच्छति. सम्यक्. प्रीति भगिनी अन्तिमवाक्यं करोतु. अर्जुनः धरायाः अवतरति. अर्जुनः. Not wrong, right? Arjun is coming to earth, right? It is like that. So it's not separation, no? You don't go too much into meaning. You have to just understand that. You don't go literally. What is avatarati means what? What is avatarati? Coming to life, reincarnation. No. Avatarati means is getting down. You are getting confused. Rathat avatarati is getting down from the ratha. Ratham is getting down. Kashi nagarat agachati. So sarve vimanat avataranti means what? It's not a reincarnation. No, vimanat. People all are getting down from the flight, aeroplane. Yes. So avatarati in this is not avataram. Don't mix that one. Okay. Avatarati is getting down. You are alighting. Okay. Or you are disembarking from. So he is getting down or disembarking from Ratham. So that's the Strilinga padam dhara. So Arjunaha dharayaha avatarati. Samyak. Okay. So bhavatyeva karotu. Pratham vakyam shayya ekavachane bahuvachane karotu. Preeti Bhaini. Don't remember more than. अन्य कोऽपि? शय्यायाः शय्यायाभ्यां शय्याभ्यः. So मोहनः शय्याभ्यः उत्तिष्ठति. What is for द्विचक्रिका? Mohanah will not be the right one, right? If it's if we are looking at
Plural. Plural. No. So Mohanaha is a karta. Oh, he's Uttishtati getting is a off karma. inside. So it's a kriya. So there is no change in that. So Mohanaha and kriya padam, kartru padam not changing. Okay. So only what is changing? The action, whatever is doing, or the point of separation. Here, karakam. Only karakam is changing. Karakam does not influence the lingam or vachanam of the karta karma kriya padam. It can be in pullinga, it can be shrilinga, it can be ekavachan, it can be in bahuvachan. Okay, don't get confused. So vakye karta asti kriyapadam asti. Kriyapadam sada karma kartrupadam anusarati. So Mohanaha will be same Uttishtati because he is asanat, one chair. It can be many chairs. So asanat, what is asanat? Asanabhyam, asanebhyah. Pullinga or napumsakalinga. So Mohanaha asanebhyah Uttishtati. That will not change. Same way, Shayyabhyah. Dichakrikabhyah. So Sarve Naukabhyah Avataranti. So there are many people, there are different set of people. There will be many boats. So there are 10 people in one boat, another 10 people in another boat, another 10 people in another boat. So we say Sarve Naukabhyah Avataranti. It's not that the 10 people are getting down from 10 boats. There will be multiple people. There are many people. They're getting down from many boats. So Sarve Naukabhyah Avataranti. Same way, Krishna Mathurayaha or Mathurabhyah. It is many cities we can. So Mathurabhyah. So Dharabhyah Avatarati. Astu. Astu. Suprabhani bhavati paditi va? Apadanam. Ditiyah niyamah. Apadanam. Bayasya karanam. Source of fear. Bhitratanam bayahetuhu. Bayam. Bhitrathanam. Bhitrathanam. Bayahetuhu. Bayam. Bayam. Bhitihi. Bhitaha. Bihi. Bihi. Bibeti. Trasyati. Ityadinam prayoge. Bayasya et moolam. Tasmat panchami vibhaktihi. Okay, from where we or anyone are getting fear, so that will be Panchami. If I'm afraid of, for example, lion, so the lion will be in Panchami. Aham simhat, bibhemi or something like that. Okay. Apadanam. Balaha vyagrat bibeti. Stri vyagri. Boy is afraid of the tiger. Yes, we do that bracket one later and you do this. Naryaha sarpat bibhyati. Bibhyati. Women are afraid of the snake. Women are afraid of the snake. Aham chora trasami. I am afraid of the thief. Okay, so now you see you do Vyagri. Vyagraha pullinge. Vyagri srilinge. So Balaha. Vyagryaha. Nadyaha. Nadyaha. So Vyagriyaha. Balaha bibeti. Bibeti. So Sarpini. Mahoday, we are not able to hear you. It's breaking. Your voice is breaking, Mahoday, actually. I have very poor internet. I don't know why. Now it's fine. 1 minute. Let me see. It's fine. I think it's changing. Okay. Shamita. So Sarpini. Nadyaha. Sarpiniyaha.
सर्पिण्याः Sarpinya. सर्पिण्याः. So last we have to cut, we have to make it ardhamatra. So sarpinyaah, Sarpinyaah. sarpinyaah, vyagriyaah. Aham chorat trasami. So godhika. Godikayaihi. Godhika. Yeah. Godhikayaah. Godikaya. No, godhikayaah. Latayaah. So godhikayai is chaturthi. Godhikayai. So godhikayaah. Aham godhikayaah trasami. Godikayaah. अस्तु अस्तु धन्यवादः भगिनी. श्रीलता भगिनी भवती पठति वा? When the adjectives, apadanam 3, when the adjectives purvaha earlier or paraha later, or shreshtaha superior or better, or arabhya beginning with are used, the word or object used as the reference will be in panchami vibhaktihi. So when you use these words, then the word as a reference will be Panchami. Let us see the examples. Padatu Bhagini. Chaitraha Vaishakhat Purvaha. Arthaha kaha? Chaitra Masam comes before. Earlier to Vaishakha. Vaishakha Masam. Yeah. February Masaha, January Masat Paraha comes after. February comes after January. Okay. Bhojanat Param Nidrati. So after you eat, you sleep. After food, he sleeps. Nidrati, he sleeps. Amraphalam Dadimat Sreshtham. So among the fruits, this is the best. Dadimat ite kim? Dadimah. Kopi janati va? Dadima palam. Pomegranate. Oh, pomegranate. Okay. Amrapalam Dadimat Sreshtham. Okay. Ramaha Lakshmanat Purvaha. So Rama came before Lakshmana. Snanat Purvam Dantadhavanam Karoti. So you brush before you take a shower. He or she does before they take a bath. Kalidasaha Ramat Shreshtaha. So does that mean that Rama is the best for Kalidasa or Shreshtaha? No, Kalidasaha Ramat Shreshtaha is like, superior, like. Okay. In terms of literary work, you can say. Okay. And doesn't mean that this is the same Rishi Rama. Okay. It can be any Rama. Any Rama. Okay. Somavasarat Arabhya Kaksha Bhavishyati. So starting on Monday, there will be a class. Ekanimsham. Tatra Akshara. Kakshaya. No, Kakshya actually. Oh, Kaksha. Okay. Kaksha is side. You can say, like you're supporting someone, right? You're taking side. So that is Kaksha, like that. This is Kakshya. Kakshya is a class. Oh. So Somavasarat Arabhya Kakshya Bhavishyati. Okay. So now you have to use Kaushalya, Sumitra. Okay. Okay, let's see. Where will Kaushalya? Who is elder? Kaushalya. Kaushalya. Then you have to say Kaushalya. You use Kaushalya. Kaushalya Sumitrayaha Purvaha. Kaushalya Sumitrayaha Purvaha. Now other way. Sumitra Kaushalyayaha Paraha. Paraha. Samyak. Anuja Agraja. Okay. Anuja Agrajat Paraha. Stealing a padam. Oh, Agrajayaha Paraha. Paraha. Agraja
अग्रजा अनुजायाः पूर्वः. पूर्वः. सीता ऊर्मिला. Okay. सीता ऊर्मिलायाः पूर्वः. पूर्वः. ऊर्मिला सीतायाः परः. परः. सम्यक्. बहु उत्तमम्. कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा? सो प्रथमम् अपादानं किम्? प्रथमम् अपादानं Separation, separating point from of one separation. to another. Yes. From the object, from where it is separated, that object or the person or that will be in Panchami Vibhakti. What is second? Source of fear. Dvitiyam apadanam? Source of bhayam, fear. So third one is Purvam Param. Okay. Purvaha Paraha. Or Shreshtaha, whatever. Astu. धन्यवाद भगिनी. अपर्णा भगिनी, भवती पठतु. गृहात् बहिः उद्यानम् अस्ति. विद्यालयात् बहिः क्रीडाङ्गणम् अस्ति. जलात् बहिः मीनः न जीवति. So bahihi upapada vibhakti. Bahihi outside of the which object, that object will be in Panchami Vibhakti. Outside. So grihat bahihi, outside of the house, udhyanam asti. There is a garden outside of the house. Vidyalayat bahihi kridanganam asti. Outside of the school, there is a playground. So jalat bahihi meenaha na jevati. So the fish won't survive outside of the water. Now you use the pakashala and then change the sentence. Instead of grihata, use pakashala. पाठशालायाः बहिः उद्यानम् अस्ति. बहिः उद्यानम् अस्ति. अभिनयशाला बहिः क्रीडाङ्गणम् अस्ति. पुनः वदतु. अभिनयशालायाः बहिः क्रीडाङ्गणम् अस्ति. धीवरः. नौका धीवरः. एक निमिषं. So there's a jalam, there's a meenah, there's a relation. Same way, nauka means what? Nauka is boat. Dhivaraha means Dhivara is fisherman. Dhivaraha. Yes. So nauka dhivaraha. Now you have to form. So jalat bahihi meenah na jivati. So naukayaha bahihi. Not naukat. Stealing a padam. Akaranta. Naukayaha bahihi dhivaraha na jivati. To make the sentence more appropriate, you can say naukayaha vina. Okay, naukayaha vina dhivaraha na jivati. Because boatman needs a boat. A fisherman needs a boat. Okay, you can't survive, you can't earn anything without with a boat. So naukayaha vina dhivaraha na jivati. Astu. So panchamam apadana. Bhavati padtu. Jalatu rite vina. Artham samanam. Okay. Jalatu rite vina मीनाः न जीवन्ति. रामात् विना कः रक्षति. भगवतः रते भगवतः विना रक्षणं नास्ति. रते विना, without which object, that object will be in Panchami Vibhakti. Okay. So rite is a vina rite upapada vibhakti. So vina will be can be in Dvitiya, Tritiya and Panchami. But rite will only in Panchami. You can't use rite in Dvitiya or Tritiya like vina. Vina only can be used in Tritiya, Tritiya and Panchami. Rite will be only in Panchami.
Avadheyam paduthu. Avadheyam jnanam jnanena jnanaat vina na muktihi. Muktihi. So vina ditya Ditya, tritiya panchami vibhaktyam bhavitum arhati. So jnanam vina, jnanena vina, jnanat vina, muktihi nasti. So there can be all the three vibhaktis. Okay. Astu, धन्यवाद भगिनी. प्रीति भगिनी भवती पठति वा? नदी पर्वतात् प्रभवति. River flows originates from the mountain. So Kaveri Udak Mandalat Prabhavati. Ganga Himalayat Prabhavati. From which something starts or originates will be in Panchami. Okay, the source of it Yes, starts as the source. origination. So that is also in Panchami. So Nadi, Parvata. So Parvatam is the source. Udaka Mandalam is a source. Himalaya is a sourse. So that will be in Panchami Bhakti. Padatu Rakshane. Sorry, my screen went off. Yeah. Chinta. देवः रक्षणे. देवः राक्षसात् जनान् रक्षति. God protects people from demon. Chhatram balakam varshat rakshati. So the umbrella, Chhatram will be umbrella. Umbrella is protecting balak or whatever, boy from rain. Rain, correct. Vidya Chatram Ajnanat Rakshati. So the one who doesn't have any knowledge is protected by the knowledge or wisdom. Yeah, so Vidya, the knowledge protects the student from the ignorance, Ajnanat. Yes. Yeah. So from which protection is done, that will be in Panchami. Okay. Astu. Padatu. So avadheyam aham patami. Avadheyam dhatavah. So dhatavah itukte dhatuhu ekavachane, dhatavah bahuvachane. Guruhu guru guravah. Dhatuhu dhatu dhatavah. So be raksha trai tesham yoge panchami vibhaktihi bhavati. So when be dhatu is used, when raksha dhatu is used, trai dhatu is panchami vibhakti bhavati. So Srilingam shabdhana svikritva Vakyana punaha vadatu. So Markati, Irshya, Avidya, Rakshasi, so Jala. So we'll do that for later. So Supriya Beni Bhavati Padtu Shrigalaha. Shrigalaha Simhat Bibyati. Pita Putram Simhat Rakshati. Sadhuhu Bhaktan Papat Rakshati. Mata Putram Agre Rakshati. Dharmaha Papat Agnehe. Mata Putram Agnehe Rakshati. Arthaha kaha? Agne, fire. Mother protects the son from fire. So Agnihi, Agnehe. Dharmaha Papat Trayate. Okay. Now use the Markati in the first sentence and then change the sentence. Parivartayatu. Shrugalaha Markati Markatyaha Bibyati. Markatya Nadi Nadyaha Markatyaha Bibyati. So Shrigalaha Markatyaha Bibyati. Astu. Sadhuhu Bhaktan Papat Rakshati. So Avidya. Sadhuhu Avidyayaha Papat Rakshati. You have to change Papat only, not Bhaktan. Oh, sorry. Sadhuhu Bhaktan
अविद्यायाः रक्षति. साधुः अविद्यायाः पापात् रक्षति नास्ति. अस्तु. Okay, so पिता पुत्रं सिंहात् रक्षति. So राक्षसी पिता पुत्रं सिंहात् रक्षति. So राक्षसी उपयुज्य वाक्यं रचयतु. पिता पुत्रं राक्षस्याः रक्षति. राक्षस्याः रक्षति. ओके, माता पुत्रम् अग्नेः रक्षति. ज्वाला माता पुत्रं ज्वालायाः रक्षति. रक्षति. सम्यक्. धर्मः पापात् त्रायते. ईर्ष्या धर्मः ईर्ष्यायाः त्रायते. ईर्ष्यायाः त्रायते. अर्थः कः? पापात् त्रायते अर्थः कः? Dharma is the truth or Dharma protects from sins. Protects us from the sins. So same way, Irshya is again your jealousy or enmity, whatever. So it protects from there. jealousy. धन्यवादः भगिनी. श्रीलता भगिनी अग्रे पठतु. From whom one gains knowledge is always written in Panchami. Ravi Guroho Samskritam Pathati. Ravihi Guroho Samskritam Pathati. Vatuhu Shikshakat Karma Kandam Janati. Vatuhu Shikshakaha Karma Kandam Janati. So first pratame vakye acharya iti akaranta Srilinga padam upayujya vakyam rachayatu. Ravihi acharyayaha samskritam pathati. Vatuhu sadhvi Nadhyaha. Okay. Vatuhu sadhvyaha karma kandam janati. Sadhvi sadhya. Sadhuhu pullinga padam, sadhvi Srilinga padam. Sadhyaha karma kandam janati. Bahihi panchami. We already seen that one. Okay. Bahihi panchami. Ruhat bahihi shunakaha asti. The dog is outside the house. Antaha is in Shashti. Correct. Gruhasya antaha bidalaha asti. So we should not think the bahihi opposites antaha, so that will also be in Panchami. No. Bahihi will be in Panchami, antaha will be Shashti. Kriyapadam equals dadati swikaroti. That would be Chaturthi, right, Mahoday? That's why, correct. So dadati is always in Chaturthi, Dana Kriya. Yeah. So we have to, that's why that's the difference. So sarve jananibhyah, padtu. Sarve jananibhyah ashirvadam swikurvanti. So everyone's taking mother's blessings. Sarve jananibhyah, from the mothers, ashirvadam swikurvanti. Sarve. Janani sarvabhyah ashirvadam dadati. So mother gives blessings to all. Sarvabhyah ashirvadam dadati. So sarvebhyah, sarve jananibhyah, from mothers, ashirvadam sikuranti. People are taking blessings from the mothers. So mother gives blessing to all. So dadati will be in Chaturthi, swikaroti. Other than that, whichever is kriya, that will be in Panchami, swikaroti. Because swikaroti, you are getting something from someone, so that will be in. So because someone is giving, if you use dadati, then Chaturthi. If you use swikaroti, then it will be in Panchami. Astu padatu apadanam samkshepam. The summary of whatever we learned. Apadanam samkshepam. Vibhagasya, which is the point of separation. Bhayasya karanam, the source of fear. Source of fear. Okay. Nadhyaha prabhavaha. Origination or whatever. Origin. Bahihi, outside. Outside. Purvaha, paraha, shreshtaha, and even arabhyaha, right, Mahoday? Arabhya also, yes, correct. Yeah. Rite and vina. Vina, yes. Rakshane.
Yes, रक्षणे. पंचमी विभक्ति. आरभ्य. अस्तु. पठतु भगिनि. From किम शब्दः पंचमी विभक्ति रूपाणि. From where or from what? त्रिषु वचनेषु. सा कस्मात् आगच्छति. So, where are you coming from? Sa Kasmat, from where? are you coming, right? Or from where, from what also you can say. Whichever based on the answer or based on the context. Okay. Sa gramat agacchati. Sa or tasmat gramat agacchati. Anyone. Tasmat athava etasmat athava gramat. Okay. Agacchati. Janaah kebhyah agachanti. Janaah tebhyah or grame etebhyah or gramebhyah Gramebhyah. agachanti. जनाः काभ्याम् आगच्छन्ति. जनाः ताभ्याम् और एताभ्याम् आगच्छन्ति. पाकशालाभ्यां पाठशालाभ्यां agachanti. When you use you need the aka because kabhyam is strilinga padam. So kebhya is pullinga padam. Or pullinga athva nabusakalinga padam. Okay. Astu. यत् शब्दः पंचमी विभक्ति. यस्मात् याभ्याम येभ्यः. From wherever or whatever. सा यस्मात् अवतरति. तत् विमानम्. Which she descends is a plane. सा याभ्याम अवतरति ते विमाने. From which two she descends are two planes. याभ्याम द्विवचने अस्ति अतः ते सा ते ताः. So te vimani. Or yabhyam avatarati is actually it's yabhyam here is vimanam is napusakalingam. So yabhyam is napusakalingam dvivachanam panchami dvivachanam napusakalinge. So te tat te tani. So te is napusakalingam dvivachanam. सा येभ्यः अवतरति तानि विमानानि. येभ्यः बहुवचने अस्ति. So vimanam napusakalingam. So tani vimanani. From which many she descends are planes. Yes. अस्तु. समयः अस्ति. वयम् एकवारं पटलं दृश्यते वा? भाषाप्रवेशपुस्तकस्य पटलम्. आं महोदय. अस्तु अस्तु. पञ्चमी पुटसङ्ख्या 107. अस्तु. अपर्णा भगिनी भवती पठति वा? वृक्षात् फलानि पतन्ति. बालः वाहनात् अवतरति. नालिकायाः जलं नलिकायाः जलम् आगच्छति. महिला नद्या जलम् आनयति. नद्याः जलम् आनयति. एतानि वाक्यानि उक्तैः पठन्तु. मन्त्री विदेशात्, it's looking smaller, आगच्छति.
वृष्टिजलं वृष्टिजलं वृष्टिजलम् आकाशात् पतति वानरः वृष्टिजलम् इत्युक्ते किम्? Rain, right? Rain water, rain. Okay. वानरः वनात् आगच्छति शब्दः वाहनात् आगच्छति यात्रिकः नौकायाः अवतरति पुष्पं लतायाः पतति तैलं कूप्याः स्रवति मन्दिरेभ्यः क्षम्यताम् अङ्गुलीयकम् अङ्गुल्याः पतति अङ्गुलीयकम् इत्युक्ते रिङ्ग् ओके पर्वतेभ्यः नद्यः प्रवहन्ति Okay, so is there any, is it correct or some mistake is there? Nadyah, right? Nadyah. What is the meaning of the sentence? Parvatebhyah. From the mountain, the river flows. The rivers. So the color the sentence is correct. The coloring is wrong. See all the colors are Panchami Vibhakti. It should be in Parvatebhyah. So Nadyah Parvatebhyah Pravahanti. So Nadyah, Nadyah, rivers are flowing from the mountains. So Parvatebhyah, Parvatat, Parvatabhyam, Parvatebhyah. There the coloring is wrong. Okay, because they interchange the word. So this Nadyah Karma Kartrupadam. Maybe it's a printing. Is they printed on this again? The letter as colored one. Okay. Dasham vakyam patatu Mandirebhyah bhaktaah agachanti kalebhyah bijani prapnumah. So what's the meaning? You get seed from the fruits. You get the seed. We get the seeds from the fruits. Why we you are saying we get the seeds? No, we. Seeds are got from the fruits. No, you are right first time. Prapnumah. Numaha is there. Uttama Purusha Bahuvachanam. So Vayam. So there is Vayam is in, that's not required. It's indirect. Okay, it's actually understood. So Vayam Phalebhyah Bejanani Prapnumah. Aham Phalebhyah Bejanani Prapnomi. Okay. Sa Nadibhyah Jalam Anayati. Karyalaye Dwaravanibyah Duravanibyah Shabdah Bhavati. Putraha Jananibyah Sneham Prapnuvanti. Sammelane Sarva Rajadhanibhyah Janaka Agataha. Arthaha kaha? For the Sammelan, from all the states, people came. So Sammelane means in the meeting or whatever congregation or summit, you can say conference. Sarva Rajadhanibhyah means Rajadhani ityukte kim? Capital. From all the capitals, Janaha Agataha. Okay, people came. Netrabhyam. Agataha is past tense. It's a different pratyaya. We will learn later. Agataha is indicates past tense. Yeah, that's right. Okay. It's called ikta pratyaya. That is different. Ikta pratyaya. So that is the past tense. Netrabhyam Asruni Patanti. Asruni Patanti. What is the meaning? From the eyes, tears fall or fell. So from the eyes means netrabhyam. We have only two eyes. So from two eyes. It's not netrebhyah. It's netrabhyam. Okay. Sa hastabhyam
कंकणानि निष्कासयति निष्कासयति सा निष्कासयति हस्ताभ्यां कङ्कणम् इत्युक्ते किं बेङ्गल्स् bangle so removing the हस्ताभ्यां bangle. कङ्कणं निष्कासयति so she is taking or removing the bangles from the it's not hastebhyah why hastabhyam we have two hands okay hastat hastabhyam hastebhyah so netrabhyam two eyes hastabhyam two hands सूर्यपुत्रः कर्णः कर्णाभ्यां कुण्डलं निष्कास्य ददाति so karnabhyam from the ears kundalam niskasya dadati What is Nishkasya, Mahodaya? just now removing you can removing. remove or taking out or you can say niskasayati अवधेयम् सुप्रिया बन्नी भवती पठतु धन्यवादः परमणि अवधेयं पञ्चमी विभक्तिः घटः घटात् घटाभ्यां घटेभ्यः फलं फलात् फलाभ्यां not fa pha pha phalam फलं फलात् फलाभ्यां फलेभ्यः पेटिका पेटिकायाः पेटिकाभ्यां पेटिकाभ्यः लेखनी लेखन्याः लेखनीभ्यां लेखनीभ्यः उच्चै पठन्तु जानन्तु च एक निमिषम् अभ्यासं कुर्मः अभ्यासः पञ्चम विभक्तिरूपाणि लिखन्तु सो देशात् सो देशः सकारान्त देशात् देशाभ्यां देशेभ्यः देशात् देशाभ्यां देशेभ्यः सो द्वितीय विभक्ति तत्र दत्तं कोशाभ्यां सो यू हैव टू से द एकवचनम् and बहुवचनं द्विवचनं is there कोशात् कोशेभ्यः कोशात् कोशाभ्यां कोशेभ्यः विद्यालयात् विद्यालयाभ्यां विद्यालयेभ्यः अस्तु गृहात् गुहाभ्यां सम्यक् गुहा not गृह गुहा केव् गुहात् गुहाभ्यां गुहेभ्यः स्थालिकायाः स्थालिकाभ्यां स्थालिकेभ्यः विधियाः शब्दः कः वीति नदी वीथि वीथ्यैः वीथ्याः वीथिभ्यां वीतेभ्यः वीथ्याः वीथिभ्यां वीथिभ्यः अस्तु धन्यवादः भगिनी लता श्रीलता भगिनी पठतु घटी घट्याः घटीभ्यां घटीभ्यः दर्व्याः दर्वीभ्यां दर्वीभ्यः राज्यात् राज्याभ्यां राज्येभ्यः सम्यक् यतेः किमर्थं महोदय किं शब्दः कः शब्दः कः यतः यते you have to that's why you have to remember the pattern so it's not harihi harehe yatihi yatehe okay so harihi haribhyam haribhyah yate so sorry harehe haribhyam haribhyah so yatehe yatibhyam yatibhyah atithibhyah
अतिथे अतिथेः अतिथेः अतिभ्याम् अतिभ्यः अतिथेः अतिथिभ्याम् अतिथिभ्याम् तो शब्दः कः व्हाट इज द वर्ड अतिथि अतिथि अतिथिः ओके सो अतिथिः सो अतिथेः अतिथि अरेः हरिभ्याम् हरिभ्यः सो अतिथेः अतिथिभ्याम् अतिथिभ्यः ओके साधुः साधुः साधु उकारान्तपदं साधुभ्यः साधुः ओके व्हाट वाज उकारान्त गुरु शब्द सो व्हाट इज गुरु गुरु गुरोः राइट गुरोः साधोः साधोः साधुभ्यां गुरोः गुरुभ्यां गुरुभ्यः साधोः साधुभ्यां साधुभ्यः ओके वस्तुनः वस्तुनः वस्तु वस्तु सो वस्तुनः वस्तुनः वस्तुभ्यां वस्तुभ्यां वस्तुभ्यः वस्तुभ्यः वस्तुनः वस्तुभ्यां वस्तुभ्यः नेतृभ्यः नेत्रं ऋकारान्तपदं ऋकारान्तम् ओके ऋकारान्तपदं सो पिता पितृ सो नेता नेतृ ओके सो व्हाट इज पंचमी डोंट रिमेम्बर महोदय पितृशब्दः पंचमी पितृभ्याम् पितुः पितुः मातुः alright धातुः पितुः पितृभ्यां पितृभ्यः पितुः नेतुः नेतृभ्यां नेतृभ्यः नेतुः नेतृभ्यां नेतृभ्यः ओके मातुः मातृभ्यां मातृभ्यः मातुः मातृभ्यां मातृभ्यः सम्यक् भगिनी धन्यवादः अपना भगिनी भवती करोतु समापयामः सूक्तेः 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 सूक्तिः सो शब्दः सूक्तिः सो मतिः मतिभ्यां मतिभ्यः सूक्तिः सूक्तिभ्यां सूक्तिभ्यः सूक्तेः सूक्तिभ्यां सूक्तिभ्यः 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 सूक्तेः सूक्तिभ्यां सूक्तिभ्यः संस्कृतिभ्यां संस्कृति संस्कृतेः संस्कृतेः संस्कृतिभ्यां संस्कृतिभ्यः संस्कृतेः संस्कृतेः संस्कृतिभ्यां संस्कृतिभ्यः संस्कृतिभ्यः धेनु उकारान्तपदं धेनु धेने धेने वा धेने कारान्त धेनु स्त्रीलिङ्गं वा पुल्लिङ्गं वा नपुंसकलिङ्गं वा स्त्रीलिङ्गं धेनुः धेनुभ्यां धेनुभ्यः धेनुः नास्ति धेनोः or you can say see, there are two some forms will have two. You can use anything, so you can say dhenvaha otherwise dhenoho. So then you can use dhenoho is easy. It's like guroho. So guroho gurubhyam gurubhyah. It's stealing a padam. Guru is pulling a padam, but the sound. So dhenoho dhenubhyam dhenubhyah. So सम्यक् उत्तमं तत्र स्थगयामः समयः अतीतः सुश्रीला भगिनी भवती मङ्गलश्लोकं पठति वा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।